Ada in my life. Hari ini aku mau mainin slime buat sendiri. Siapa yang mau merusakin boleh kok, tinggal request di kolom komentar. Oh ya, kita juga jualan clay, harganya 1 biji 1000-an. Ya kan kak? Kita ada di Gapak. Kita sepil slimeku ya, bentar. Ini ya slimeku. Susu jual. Kak, Mama. Ini ya slimeku. korek. Dengerin suaranya. Nih. Denger sendiri kan suaranya. Terus ini slime. Teksturnya juga enak di Mana? Bentar. Teksturnya enggak lengket tuh. Tapi tanganku kusut banget. Iya, klet. Enggak. Enggak, lawi kan tanganmu tuh, tanganku. Oh, iki lek ning tangan pemiliknya klet. Gak klet. Yolah. Belendu. Jajal men. Ini nanti men. Men tuh. Enggak kelat aku lu. Enggak bisa pol. Apa ya kak? Klet. Ki kok cairan lek ngene suwi ku kelet tuh. Yalah deh, semi. Siapa bisa buat water slime kayak kita? Aku Nah, ada ada gerinjel-gerinjelnya, birikus. kakakku nggak ada. Soalnya dia nggak suka. Kita spill slime-nya adikku yuk. Yang mau rusakin tulis di kolom komentar. Apa lo? Yang mau ngerusakin slime aku, kalau adikku nggak mau ngerusakin slime dia, nggak apa-apa. Rusakin slime yang warna ungu request. Oh iya. 180 air sendok. Kan kita Itu aja masih ya. punya ada. Kan kita masih ada clay. Yang mau rusakin slime kita berdua, Telur. request di kolom komentar. Oke, kita spill slime adikku ya. Nah ini slimeku. Ini warna peach. Siapa yang suka warna peach? Ini tuh molor dan nggak nempel, tapi tanganku juga kusut sama kayak kakakku. Molor tuh. Wah, ini kakakku. Ini ya slimeku yang mau rusakin. Ini ada suaranya. Oke, bye bye guys. Videonya udah habis. Bye.